Paya song lamsoko Shillong Tin YouTube channel Kokborok channel o. Tini 21 tarik 2 mas, sorry, 3 mas 2024 o norokno house ending tei normal goti tei hit goti rina thangwi tongo. Paya song norok channel no chajak kha hwnkhe puila ni simi paithak jora naidi tei video no skip khaikhe kuno buji phaiyaknai. Hwnkhe paya song norok sai mano miya phuru chwng second round o chwng success mankha, hwnkhe first round o success manna tongmani 34 tei 36 rijak, kintu kwcharma jeo hawi thangkha. Hwnkhe o somoio bo omo hai wng thangkha, je kwcharma je habo, oro bo same omo hai. Hwnkhe baya song tabuk tabuk goti kogwi tong bisi bakma le naidi norok 5, 7, 3, tarpore 8. Hwnkhe o naidi oro norok nugwi mano 5, 7, 3, 8 bisi bak goti kogwi tongkha. Hwnkhe miya phuru 3 bai 5 tei 7. Hwnkhe miya phuru naidi norok nugwi mankha na 3 wngkha de house o kokha. Tarpore miya phuru ang nokno 8 ending phainai hinmani 8 to miya phuru kokliya. Hwnkhe naidi 3 khe house ar 7 bo house kokha miya phuru norokno rimani. Tarpore oro tongo 5 khe ending o thangkha. Hwnkhe 5 ending thangkha hwnkhe norok sai mano naidi. Tini haino hai 5 koknani phano chance tongo ani hisabo. Hwnkhe norok 5 no phano tini thwngwi mano. Hwnkhe norokno chaita house no norok tini bo thwngwi mannai baya song. Hwnkhe ani thani haino hai manjak. Obo haino hwnkhe norok thwngna hwnkhe thwngwi mano chaita house no. Okay. Baya song norok ni bagwi ang twi phaijak. Tini norok thwngwi mannai je 2 to bat 2 phainani khuk chances kom wng thangkha. Hwnkhe norok thwngdi, tini norok oro hisab khai naidi. Hwnkhe 3 bai plus khai, 5 no plus khai khe 8 no phaio. Hwnkhe tarpore norok nugwi mankha na 7 bai plus 5 no khai khe hwnkhe 12, hwnkhe 2. 2 hwnkhe naidi chwng oro house mankha ar ending mankha 2. Hwnkhe naidi chwng oro norokno tabuk formula kari rinai. Chwng house o mankha 1 tei 0. Tarpore ending o mankha 8 tei 2. Hwnkhe chwng obono naidi formula o kari norokno phunuknai. Ending o 2 hwnkhe chwng chini oro tongo hisabo 5, 7, 3, 8. Hwnkhe chwng o chaita jaga no chwng obono use ma khainai tabuk. Hwnkhe house o hwnkhe tei naidi. House tei house o bat khaidi, house o kata rikha, hwnkhe ending simi sin chwng obono ma thwngnai. Hwnkhe naidi oro 5, 2, 7, 2, hwnkhe tarpore 7, 2, tarpore tongo 82, tarpore 32. Hwnkhe norok oro nugwi mankha na, 32, 32, 82, 52, 72. Abo norok play khlai di. Hwnkhe oro chaita goti norokno proper thwngna bagwi rikha. Norok abo play khai di. Tarpore chwng oro tongo. Naidi, chwng oro naimano 5 ending kha ekta, duita, oro 5, tarpore 5, 5, 5, tarpore 5. Hwnkhe naidi 5 ni khela tabuk chole tongkha. Tarpore tongo 3, hwnkhe ekta 3, duita 3, tarpore 3, 8, 3, 8, 3, 8, abo 3, 8, tarpore 3, 8, 3, 8, 3, 8, hwnkhe naidi omo hai kheno play khai tongkha. Hwnkhe norok chwng romna nango naidi. Tini haino hai norok oboni khela o obo oro phainani chance tongo. Hwnkhe oro naidi norok nugwi mankha na tini chance tongo je 5 oroni o 5 ni guti phano koknani chances tongo. Hwnkhe oro o 5 ni guti oro kogwi mano, o phano oro kogwi mano. Hinkhe chwng oro duita jinis lok muitu ma khainai. Naidi, norokno hit thwngna bagwi ang rinai 45, 54, tarpore 85, 85, tarpore 85 tei 58, 85, 58, 45, 48. Hinkhe norok oro nugwi mankha na chaita guti norokno provide khaikha, norok o play khaidi, 85, 58, 45, 88. Obo tini hit norok thwngwi mannai. Tarpore tongo norokni bagwi chwng oro naidi, yang 5 tongo, yang 5 tongo, hwnkhe chwng double 5 kaisa norok thwngdi, double 0 kaisa norok play khaidi. Hinkhe o duita norok play khaidi. Hinkhe miya phuru 7 wngkha de o 12, 12 ni 2, 2 ni man 7. Hinkhe 7 house oro kwlwk. Hinkhe o 1, 1 ni cross phaliya. Hinkhe oro naidi, obo hinkhe 14, hinkhe obo oro phaikha first o no. Hinkhe sakha kobo tini bo 12, 12 hinkhe 2, 2 hinkhe 7. Hinkhe SR phainani phano chance tongo 2 tai 7 ni guti. Hinkhe norok omo muitu nangdi 2 tai 7 ni guti phainani phano chance tongo. Hinkhe aboni sate sate chwng tabuk norokno rinai. Tinini most important house wngkha de norokno rinai. Hinkhe bayasang tini ni most important wngkha de norok sai mano. Tini 8, 7, 4. O tinta house norok play khaidi tini ni salo. Hinkhe o tinta house norokno no success rinai tini. Hinkhe tinta house ni bisingo norok kaisa ya kaisa success mannai. Hinkhe norokno tabuk ni pore o only house o ending kwrwi, norok ending thwngna muchungkha thwngwi mano ending but. Hinkhe tarpore aroni guti norokno swbai rinai. Guti swbai rinai, hinkhe 8 ni wngkha de norok sai mano 84, 82, tarpore 80, tarpore tongnai, aboni loge 83. Hinkhe 83, 80, 82, 84. Hinkhe norok abono nungkha, aboni sate sate norok abono ulta khai play khaidi 48, 28, 08, 38. Hinkhe norok nugwi mankha na, hinkhe norok abo play khaidi, 8 ni guti. Tarpore rinai norokno 8 ni pore ya 7 ni guti. Hinkhe miya phuru 7 house phaio. Haiphano 7 ni guti wngkha de norok tini thaimanai 74, 72, 70, tarpor tongnai 78. Hinkhe orono tarpore norokno abono ulta khaidi, 47, 27, 07, 87. Hinkhe norok nugwi mankha na oro guti kom rikha. Tarpore norokno rinai last 4 ni guti. Hinkhe 4 ni guti wngkha de norokni bagwi, 4 ni guti wngkha, 4 ni guti wngkha de norokno tini double 4, tarpore 42, tarpore 40, tarpore 43, hinkhe 4, hinkhe aboni pore norokno ulta khaidi, abono ulta khaikhe double 9, tarpore 49 kaisa thwngdi, 49, tarpore 24, 04, 34, tarpore 94. Bai aswk tini no aswkno malaya next tai o, hinkhe norokno oro clearly ri rikha, tai kuno ang jodi common mankha khe norokno post khainai. Norok channel subscribe khai bell icon no click khai tongdi, jate ang notification norokno rima jat. Hinkhe bai aswk norok naising tongdi, norokno ang kok rikha, norok tai norokno ang success mana jar khai rinani thangwi tongo. Bai jani bagwi aswkno jotono hambai.